Тав тӑвансем, тав, мӗнле илемлӗ юрлатӑр, ах, илемлӗ. Добрый день, дорогие. Атя. Утром, утром, Мне аннене патӑм. Анне мана кукӑль пачӗ. Сана мар, мана. Трени мана. Сана, мана, пӗрех мар-и-ха? Пӗрех мар. Кукӑльне анчӑка патӑм. Анчӑк сана пушӑ пачӗ. Пушшипе пӗлӗте ҫапрӑм. Пӗлӗт сана пӗрчӗ пачӗ. Пӗрчине чӑхха патӑм, патӑм. Мӗн Элекҫей, чӗлхӳне ҫырса ятӑн-и? Эх, шӑллӑм, выляма лайӑх та, ман вара ӳкерес килет. Акӑ, аннерен вӑрттӑн кӑмрӑк илтӗм, ӳкересшӗн. Вон ҫав автана куратӑн-и, епле хитре вӑл. Анне кӑмрӑкран анне кӗпесене кӑмрӑкран ҫуса яма йывӑр тет. Тӑхӑнмалли ҫукрах ҫав. Элекҫей, эсӗ ман ҫине ан ҫилӗн. Эпӗ нервсӑртран эс тунӑ теттесене ҫӗмӗртӗм. Атте, ҫын ӗҫне хисеплеме пӗлместӗн тесе каларӗ. Ҫук, эп ун пирки паҫӑрах манса кайнӑ. Эп кӑмӑртпа кӑна мар, тӗрлӗ тӗссемпе ӳкересчӗ, пысӑк ӳкерчӗксем тӑвасчӗ, турхан ҫыннисене савӑнтарасчӗ. Эпӗ, эппин, выляма кайрӑм. Юрать, Элекҫей. Сывӑ, Элекҫей, килте-и? Иртӗр, иртӗр. Сантӑр вӑй та выляс килмест Элекҫей. Нумайранпа пурӑнман. Саншӑн пӑшӑрхантӑмӑр. Ахвай ӗҫлесе тӳленӗ каланӑччӗ. Ҫавӑнпа самах лексе пырас терӗмӗр. Акӑ манне сурӑх парса ячӗ. Манӑн анне вара пашалу парса ячӗ. Пашалӑвӗ ӑшӑ, ҫыхӑ. Сире курма хавас. Урасем ыратнипе урама та тухайми пултӑм. Тавах кучченешшӗн. Эсир ман чӑн-чӑн туссем. Халӗ ӗнтӗ сывалатӑп. Хитре кӗрексем туса тухнӑ. Чӑн пурнӑҫри пекех. Чӑннипех те пултаратӑн, Элекҫей. Телейлӗ эсӗ, сана таврари ялсенченех ӳкерттерме килеҫҫӗ. Акӑ иконсем те еплерех куҫа илӗртмелле пулаҫҫӗ. Манӑн тата та лайӑх ӳкерме вӗренес килет. Таҫта инҫетри хулара вӗрентеҫҫӗ тесе илтнӗччӗ-ха. Ан пӑшӑрхан, юлташӑм. Ӗмӗтӳ пурнӑҫланӗ санӑн. Эпир тата килӗпӗр-ха, пирӗн аслисене пулӑшма каймалла. Чипер юл, Элекҫей. Юрий Элекҫей, сывалатӑр. Чипер кайӑр. Элекҫей, мӗн пушӑ-ха сана? Вӗри ҫунтарать. Эх, тӗнче, мӗнле-ха ҫапла? Хӑрушӑ чир ҫӳрет, халӑха выҫлӑх касать, хуҫи пирки сываймасть тесе те калаҫаҫҫӗ. Питсӗр хулинчен студентсене эпидемирен сыватма студентсене янӑ. Вӗсем те сакса патне те килӗҫ Элекҫей. Кӗрӗр, иртӗр. Пирӗн Элекҫее сыватасчӗ, вырӑнӗнчен те тӑрайми пулӗ. Мӗн ятлӑ-ха эсӗ? Элекҫей. Эсӗ пӑхар-ха сана, Элекҫей. Сывла. Ан сывла. Мӗн ыратать-ха сан? Урасем ыратаҫҫӗ. Ҫаврӑр-ха. Сывла. Ан сывла. Сывлама пултаратӑн. Юрать. Шанчӑк пур, Петербурга илсе каймалла. Сывататпӑр. Мӗн чухлӗ хитре ӳкерчӗк. Кам ӳкернӗ-ши ӑна? Ӑна пӳрне Элекҫей ӳкернӗ. Маттур. Апла пулсан ачана Петербурга илсе каймалла. Вырӑссен паллӑ художникӗн Иван Репин аллине памалла. Петербурга кайма хатӗрленӗр, пӗрле каятпӑр. Эй, Турӑ, илтрӗ иккен ырӑ ҫынсем пурах. Пӗлетӗн, Анюк, Элекҫей Петербургне илсе кайӗҫ терӗҫ. Унран пысӑк ҫын тӑваҫҫӗ тет. Ӑҫтарах-ши вӑл хули? Мӗнлерех-ши вӑл? Инҫе-инҫе теҫҫӗ. Ав ҫавӑнта вӑрман хыҫӗнче ҫитмӗл юханшыв хир урлӑ каҫмалла теҫҫӗ. Эх, пирӗн те кайса курасчӗ. Каллех, каллех тӑван ялта эп, Турханӑм, йышӑн ывӑлна. Илемлӗ эс, иртен-ҫӳрен, сана савса пуҫ тайӗ танлӑ. Мӗн чуль ӗҫчен пӑхса ӳстертӗн, асран кайми ҫуралнӑ ен. Кашнишне телей пиллерӗн, кун-ҫул шӑвать кал-кал вӗсен. Юратнӑ ял. Чӑваш сӑнарӗ нихҫан та маншӑн ют пулман, ӑс-кӑмӑлне чунра усрарӑм, халӑхӑмран эп уйрӑлман. Манми ятсем чылай Турханӑн, ҫапах та вӗсенчен сумли ҫук тетӗп иккӗленмелли. Профессор Кокелӗм вӑл санӑн. Художник Кокелӗн ҫӗршывӗ калаҫҫӗ халь Турхан ҫинчен. Эс ӗмӗр-ӗмӗр пулӑн сывӑ, эс ӗмӗр халӑх асӗнче.